Hello, sopite ho, tuni kho phat nin jong thusim khat ana seikhom kit u hitin. Thusim kahin sei masangin kipa thu chomcha kahin sei nom in. Kipa thu kahin sei nom chu ahile, nangho jal a tu chunga hi chan gei in kipha hin, maban jongle bol thei thei ha bol in, in bolpeh uvin ti chu nangho koma kahung tao nom e. Imacha dang seisao louvin thusim chu na pan tau hite. Tu eiho in lang gal um jeh a chun kei jong sum lona ding ahah jeh in Kanggui gamphajol langa sum lon kana kal songin, hiche ka sum lona mun u chu Burma gam toh kinaicha ahin. Chulanga chun anche them kana pu jiuvin, Manipur a kimu lou lou anche pipi ham, sikhar talap kiti ho kana pu lele jiuvin. Chujong chu jan khang khang le bou lam kijot kit, jan khang a ijot lou le drugs lentah ahilou vanga chu sepai hon eimat jiu ahi jeh in, jan khang khang sepai umlou teng na kiche ji ahin. Chuphat na chun kei chun thilha sanga ang chu achom a kakoi tan, ga kisei le kakichat pen chu Meitei thingnoi ho ahin, amaho ma langa chun achen tho uve, Burma gam a jong Meitei ho tama tam hi kiti jeh a chun kati aja jin, kisuto le ipi kiti dem ti bou kagel gel jin. Hinla lou thei lou hi phat nin sum lona ding umlou jeh in kana kal songin, vel thum vel li kache uva vang chun ima katoh pouvin, avel nga chan ni ahin, jan pung 7 in kakipat doh uvin, kache uvin. Kaloi ho chun jan le lam ijot le nom e, khovah a nisa thoh sangin atiuvin. Jan khang a chun pung 7 vel a chun kakipat doh uvin kakal song tauve. Kache kache uvin hile khogal kilometer 30 40 vel kajot doh uva chun umdan chu masanga thingtan ho Meitei ho ana geh nau in akisa lai chu eiho tulai a gasei dinga chu solar lamp ho lampi a kikoi den, jan ahile light vah jeng, kho hung vah le achama thia charging kibol ho kha ahin, gal a pat ahin light vah kamun. Kaloi ho chu amasau hin kei nunga kache hin, chuvang ngaithei tapoi. Meitei thingnoi ho um teitei diu hitai katin kalunggel in. Hinla kaloi ho amasat jeh a chun kei hi guhthim thim in kachen. Kaga gal vetna le in kamun. Kavet le mei vang chu akhopon. Chuphat na chun ima thu umlou nante tin kache kit tan. Kache in Burma gam phaisat kalhun uvin. Anche ho chu kahin kisem uvin. Kahung kumsuh leu, kahung kumsuh nau chu vadung kahin suh jui peh jiu ahin. Kahung suh, kahung suh le vadung khat na hin thingbah le nalet khat ahung khe dan in aum in poh lah in. Keihon kave uvin, sahlang kavet le la, thingphung la imacha umlou, thengset. Tui chu la jon dah jeng, keiho gei in kache uvin. Chua pat na chun adihlou um tai ti, che che leu hen phalou lou ito diu ahi katin, kei chun kaloi ho kom in kasei in, hinla amahon che a kiche ngal ngal a ibola kile ham atiuvin. Kahung thotho uvin. Kahung u le in kahin phah ding kon sa uva hin lampi in thing ana kitan kit in, jan pung 3 vel hitan. Lampi in thing ana kitan kit in. Kavet u le la koimacha la umlou, thing chu la poh poh jeng. Torchlight na kakhong leu koima kimu lou. Kalung adong mama tan, katimul la kilip. Kaluchang la abom te lang apha tan. Mi thum mi li kivop jeh a chun lungletna khat vang chu kinei in. Ai, lungletna kinei vang a chun mi ijat ham khat, mi thum mi li kikilhon vang a chun na, mi na jal a chun kichatna chu um teitei jin. Kei vang chu amaho chu iti pi ti diu ham. Kakicha lheh jeng in, in mun kahung lhun a jong, ka inkote kom a jong kaseidoh pon. Ajing a vang chun che kit dingin eitem uvin. Kei vang kahung lou ding hitai ti sangin, lai in vel a bol thei thei, thing poh thei thei kipon tin, keima hung da tange katin. Kaloi ho ache kit uvin. Kei kache lou vangin kaloi hon ache uva, athilto chu kahin sei kit ding ahi loite ho. Amaho ache u in akhel uva pat na chun keng khonung aja pan tauvin, anung uva mi che mi thum mi ni ahin jui dan uvin aum in. Amun lhun gei uva chun tachun keng khonung chu aging ging jeng e atiuvin. Tia phaisat na um ho tehse khat adong uvin. Hepa, ipi bol leng u pha dam, iti khat in aum e atiuvin, hinla tehse pu chun aseipeh tai, theng le chanam kipoh uvin lang che leu chun. Chua chu hung gin teitei kit le nangho chu kiphi nam uvin lang, teng le phatante atiuvin. Amaho jong kile soh uvin ahile, nathu kiphet gin chu aja aja jeng uvin. Chuphat na chun theng ho alhai uvin akiphi nam uvin ahile, imacha vang ati tapoi. Chu Hiche thusim a ga ladoh nom u chu na guys. Chulai mun a chu mi jong, athise jong ana um ji tho. Tu kanung khol khol uva tehse ho kadoh u le, chulai mun a chun Meitei thingnoi hon mi ana kaplih na mun u ahi ti jong akijah in. Henge, chan chun thusim ngau tin, maban le kisuto kit taute guys, nabonchauvin dam uvin.